Psaume 101. Je chanterai la bonté et la justice. C'est à toi, Éternel, que je chanterai. Je prendrai garde à la voie droite. Quand viendras-tu à moi? Je marcherai dans l'intégrité de mon cœur, au milieu de ma maison. Je ne mettrai rien de mauvais devant mes yeux. Je hais la conduite des pécheurs. Elle ne s'attachera point à moi. Le cœur pervers s'éloignera de moi. Je ne vais pas connaître le méchant. Celui qui calomnie en secret son prochain, je l'anéantirai. Celui qui a des regards hautains et un cœur enflé, je ne le supporterai pas. J'aurai les yeux sur les fidèles du pays pour qu'ils demeurent auprès de moi. Celui qui marche dans une voie intègre sera mon serviteur. Celui qui se livre à la faute n'habitera pas dans ma maison. Celui qui dit des mensonges ne subsistera pas en ma présence. Chaque matin, j'anéantirai tous les méchants du pays, afin d'exterminer de la ville de l'Éternel tous ceux qui commettent l'iniquité. Psaume 102. Éternel, écoute ma prière et que mon cri parvienne jusqu'à toi. Ne me cache pas ta face au jour de ma détresse. Incline vers moi ton oreille quand je crie. Hâte-toi de m'exaucer, car mes jours s'évanouissent en fumée et mes os sont enflammés comme un tisson. Mon cœur est frappé et se dessèche comme l'herbe. J'oublie même de manger mon pain. Mes gémissements sont tels que mes os s'attachent à ma chair. Je ressemble au pélican du désert. Je suis comme le chat huyant des ruines. Je n'ai plus de sommeil et je suis comme l'oiseau solitaire sur un toit. Chaque jour, mes ennemis m'outragent, j'en sais pas. Moi que jure, mes adversaires en fureur. Je mange la poussière au lieu de pain et je mêle des larmes à ma boisson à cause de ta colère et de ta justice, ta fureur, car tu m'as soulevé et jeté au loin. Mes jours sont comme l'ombre à son déclin et je me dessèche comme l'herbe. Mais toi, Éternel, tu regardes à perpétuité et ta mémoire dure de génération en génération. Tu te lèveras et tu auras pitié de Sion, car le temps d'avoir pitié d'elle, le temps fixé est à son terme, car tes serviteurs en aiment les pierres, ils en chérissent la poussière. Alors les nations craindront le nom de l'Éternel, tous les rois de la terre, ta gloire. Oui, l'Éternel rebâtira Sion, il se montrera dans sa gloire. Il est attentif à la prière du misérable. Il ne dédaigne pas sa prière. Que cela soit écrit pour la génération future et que le peuple qui sera créé célèbre l'Éternel. Car il regarde du lieu élevé de sa sainteté. Du haut des cieux, l'Éternel regarde sur la terre pour écouter les gémissements des captifs, pour délivrer ceux qui vont périr, afin qu'il publie dans Sion le nom de l'Éternel et ses louanges dans Jérusalem. Quand tous les peuples s'assembleront et tous les royaumes pour servir l'Éternel, il a brisé mes forces dans la route, il a abrégé mes jours. J'ai dit, mon Dieu, ne m'enlève pas au milieu de mes jours. Toi, dont les années durent éternellement, tu as anciennement fondé la terre et les cieux sont l'ouvrage de tes mains. Ils périront, mais tu subsisteras, ils s'useront tous comme un vêtement. Tu les changeras comme un habit et ils seront changés. Mais toi, tu restes le même et tes années ne finiront pas. Point. Le fils de tes serviteurs habiteront leur pays et leur postérité s'affermira devant toi. Psaume 103. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui
rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, il fait droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, il ne regarde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui les craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui les craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe, s'ensuit elle n'est plus, et les lieux qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel durera jamais pour ceux qui les craignent, et sa miséricorde pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses commandements afin de les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous, ses anges, qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres. En obéissant à la voix de sa parole, bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées. Vous qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté, bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres. Dans tous les lieux de sa domination, mon âme bénit l'Éternel. Psaume 104. Mon âme bénit l'Éternel. Éternel, mon Dieu, tu es infiniment grand, infiniment grand. Tu es revêtu de l'éclat et de magnificence. Il s'enveloppe de lumière comme d'un manteau. Il étend les cieux comme un pavillon. Il forme avec les eaux le fond de sa demeure. Il prend les nuées pour son char. Il s'avance sur les ailes du vent. Il fait ses vents, ses messagers. Des flammes de feu, ses serviteurs. Il a établi la terre sur les fondements. Elle ne sera jamais ébranlée. Tu l'avais couverte de l'abîme comme d'un vêtement. Les eaux s'arrêtaient sur les montagnes. Elles ont fui devant ta menace. Elles se sont précipitées à la voix de ton tonnerre. Des montagnes se sont élevées, des vallées se sont abaissées au lieu que tu les avais fixées. Tu as posé une limite que les eaux ne doivent point franchir, afin qu'elles ne reviennent plus couvrir la terre. Il conduit les sources dans des torrents qui coulent entre les montagnes. Il abreuve tous les animaux des champs. Les ânes sauvages y étanchent les soifs. Les oiseaux du ciel habitent sur les bords et font résonner leur voix parmi les rameaux. De sa haute demeure, il arrose les montagnes et la terre est rassasiée du fruit de tes œuvres. Il fait germer l'herbe pour le bétail et les plantes pour les besoins de l'homme, afin que la terre produise de la nourriture, le vin qui réjouit le cœur de l'homme et fait plus que l'huile resplendisse à son visage, et le pain qui soutient le cœur de l'homme. Les arbres de l'Éternel se rassasient, les cèdres du Liban qu'il a plantés. C'est là que les oiseaux font leur nid. La cigogne a sa demeure dans les cyprès. Les montagnes élevées sont pour les boucs sauvages. Les rochers servent de retraite aux damons. Il a fait la lune pour marquer le temps. Le soleil sait quand il doit se coucher. Tu amènes les ténèbres et il est nuit. Alors tous les animaux des forêts sont en mouvement. Les lionceaux rugissent après leur proie et demandent à Dieu leur nourriture. Le soleil s'élève, ils se retirent. Ils se couchent dans leur tanière. L'homme sort pour se rendre à son ouvrage et à son travail jusqu'au soir. Que tes œuvres sont en grand nombre, ô Éternel. Tu les as toutes faites avec sagesse. La terre remplie de tes biens. Voici la grande et vaste mer. Là se meuvent sans nombre des animaux petits et grands. Là se promènent
les navires et ce léviathan que tu as formé pour se jouer dans les flots. Tous ces animaux espèrent en toi pour que tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu la leur donnes et ils la recueillent. Tu ouvres ta main, ils se rassasient de bien. Tu caches ta face et ils sont tremblants. Tu les retires le souffle, ils expirent et retournent dans leur poussière. Tu envoies ton souffle, ils sont créés et tu renouvelles la face de la terre. Que la gloire de l'Éternel subsiste à jamais, que l'Éternel se réjouit de ses œuvres. Il regarde la terre et il tremble. Il touche les montagnes et elles sont fumantes. Je chanterai l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. Que mes paroles lui soient agréables. Je veux me réjouir en l'Éternel. Que les pécheurs disparaissent de la terre. Que les méchants ne soient plus. Mon âme bénit l'Éternel. Louez l'Éternel. Psaume 105. Louez l'Éternel, invoquez son nom. Faites connaître parmi les peuples ses refaits. Chantez, chantez en son honneur. Parlez de toutes ses merveilles. Glorifiez-vous de son nom. Que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse et recourent à l'Éternel et à son appui. Cherchez continuellement sa face. Souvenez-vous des prodiges qu'il a faits, de ses miracles et des jugements de sa bouche. Postérité d'Abraham, son serviteur, enfant de Jacob, ses élus. L'Éternel est notre Dieu, ses jugements s'exercent sur toute la terre. Il se rappelle à toujours son alliance, ses promesses pour 1000 générations. L'alliance qu'il a traitée avec Abraham et le serment qu'il a fait à Isaac. Il a érigé pour Jacob en loi, pour Israël, son alliance éternelle, disant, je te donnerai le pays des Cananéens comme héritage qui vous est échu. Ils étaient alors peu nombreux, très peu nombreux et étrangers dans le pays. Et ils allaient d'une nation à l'autre, d'un royaume vers un autre peuple. Mais il ne permet à personne de les opprimer. Il châtia des rois à cause d'eux. Ne touchez pas à mes rois, ne faites pas de mal à mes prophètes. Il appela sur le pays la famine, il coupa tout moyen de subsistance. Il envoya devant eux un homme, Joseph fut vendu comme esclave. On serra ses pieds dans des liens, on le mit au fer, jusqu'au temps où arriva ce qu'il avait annoncé, et où la parole de l'Éternel l'éprouva. Le roi fit ôter ses liens, et dominateur de peuple, et les délivra. Il l'établit seigneur sur sa maison et gouverneur de tous ses biens, afin qu'il pût à son gré enchaîner ses princes et qu'il enseignât la sagesse à ses anciens. Alors Israël vint en Égypte et Jacob séjourna dans le pays de Canaan. Il rendit son peuple très fécond et plus puissant que ses adversaires. Il changea leur cœur au point qu'ils haïrent son peuple et qu'ils traitèrent ses serviteurs avec perfidie. Il envoya Moïse, son serviteur, et Aaron qu'il avait choisi. Ils accomplirent par son pouvoir des prodiges au milieu d'eux. Il fit des miracles dans le pays de Cam. Il envoya des ténèbres et amena l'obscurité. Ils ne furent pas rebelles à sa parole. Il changea leur eau en sang et fit périr leurs poissons. Le pays fourmilla de grenouilles jusque dans les chambres de leur roi. Il dit et parut le mouche venimeuse, les pousse sur tous les territoires. Il leur donne pour pluie de la grêle, des flammes de feu de leur pays. Il frappa leurs vignes et leurs figuiers et brisa leurs arbres de leur contrée. Il dit que parurent les sauterelles, des sauterelles sans nombre, qui dévorèrent toute l'herbe du pays, qui dévoraient les fruits de leurs champs. Il frappa tous les premiers-nés dans le pays, tous les prémices de leur force. Il fit sortir son peuple avec de l'argent et de l'or, et nul ne chancela parmi ses tribus. Les Égyptiens se réjouirent de leur départ, car la terreur qu'ils avaient d'eux les saisissait.
Il étendit la nuée pour couvrir et le feu pour éclairer la nuit. À leur demande, il fit venir des cailles et il rassasit du pain du ciel. Il ouvrit les rochers et des eaux coulèrent. Ils se répandirent comme un fleuve dans les lieux arides, car il se souvint de sa parole sainte et d'Abraham son serviteur. Il fit sortir son peuple dans l'allégresse et ses élus au milieu des cris de joie. Il leur donne la terre des nations et ils possédèrent le fruit du travail des peuples afin qu'ils gardassent ses ordonnances et qu'ils observassent ses lois. Louez l'Éternel. Psaume 106. Louez l'Éternel. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qui dira c'est offert de l'Éternel, qui publiera toute sa louange. Heureux ceux qui observent la loi, qui pratiquent la justice en tout temps. L'Éternel, souviens-toi de moi dans ta bienveillance pour ton peuple. Souviens-toi de moi en lui accordant ton secours, afin que je voie le bonheur de tes élus, que je me réjouisse de la joie de ton peuple et que je me glorifie avec ton héritage. Nous avons péché comme nos pères, nous avons commis l'iniquité, nous avons fait le mal. Nos pères en Égypte ne furent pas attentifs à tes miracles. Ils ne se rappelèrent pas la multitude de tes grâces. Ils furent rebelles près de la mer Rouge, mais il les sauva à cause de son nom. Pour manifester sa puissance, il menaça la mer Rouge et elle se dessécha, et il fit marcher à travers les abîmes comme dans un désert. Il les sauva de la main de celui qui les haïssait. Il les délivra de la main de l'ennemi. Les eaux couvrirent leur adversaire. Il n'en resta pas un seul. Et ils crièrent à ses paroles. Ils chantèrent ses louanges, mais ils oublièrent bientôt ses œuvres. Ils n'attendirent pas l'exécution de ses desseins. Ils furent saisis de convoitises dans le désert. Ils tentèrent Dieu dans la solitude. Il leur accorda ce qu'ils demandaient. Puis il envoya le dépérissement dans leur corps. Ils se montrèrent dans le camp jaloux contre Moïse, contre Aaron, le saint de l'Éternel. La terre s'ouvrit et engloutit Dathan, et elle se referma sur la troupe d'Abiram. Le feu embrasa leur troupe, la flamme consuma les méchants. Ils firent un veau en Horeb, ils se prosternèrent devant une image de fonte. Ils échangèrent leur gloire contre la figure d'un bœuf qui mange l'herbe. Ils oublièrent Dieu, leur sauveur, qui avait fait de grandes choses en Égypte, des miracles dans le pays des Cham, des prodiges sur la mer Rouge, et il parla de les exterminer, mais Moïse, son élu, se tint à la brèche devant lui pour détourner sa fureur et l'empêcher de les détruire. Il méprisait le pays des délices et il ne crut pas à la parole de l'Éternel. Ils murmurèrent dans leur tente, il n'obéit point à sa voix. Il leva la main pour jurer de les faire tomber dans le désert, de faire tomber leur postérité parmi les nations et de les disperser au milieu des pays. Ils s'attachèrent au Baal-Péor et mangeaient des victimes sacrifiées aux morts. Ils irritèrent l'Éternel par leurs actions et une plaie fut irruption parmi eux. Phiné se leva pour intervenir et la plaie s'arrêta. Cela lui fit imputer à justice de génération en génération. Pour toujours, il irritait l'Éternel près des eaux de Mériba. Et Moïse fut puni à cause d'eux, car ils aigrirent son esprit. Il exprima légèrement des lèvres. Il ne détruit point les peuples que l'Éternel les avait ordonné de détruire. Ils se mêlèrent avec des nations. Ils apprirent leurs œuvres. Ils servirent leurs idoles qui furent pour eux un piège. Ils sacrifièrent leurs idoles et les firent aux idoles. Ils répandirent le sang innocent, le sang de leurs fils et de leurs filles,
qu'ils sacrifiaient aux idoles des Canaan, et le pays fut profané par des meurtres. Ils se souillèrent par leurs œuvres, ils se prostituèrent par leurs actions. La colère de l'Éternel s'enflamma contre son peuple, et il prit en horreur son héritage. Il les délivra entre les mains des nations. Ceux qui les haïssaient dominèrent sur eux. Leurs ennemis les opprimèrent, et ils furent humiliés par leur puissance. Plusieurs fois, il les délivra, mais ils se montraient rebelles dans leur dessein, et ils devinrent malheureux par leur iniquité. Il vit leur détresse lorsqu'il entendit leurs supplications. Il se souvient en sa faveur de son alliance. Il eut pitié de sa grande bonté. Et il excita pour eux la compassion de tous ceux qui les retenaient captifs. Sauve-nous, Éternel, notre Dieu, et rassemble-nous du milieu des nations, afin que nous célébrions ton Saint-Nom et que nous mettions notre gloire à te louer. Béni soit l'Éternel, le Dieu d'Israël, d'éternité en éternité, et que tous les peuples disent Amen, louez l'Éternel. Psaume 107. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qu'ainsi disent les rachetés de l'Éternel, c'est qu'il a délivré de la main de l'ennemi et qu'il a rassemblé de tous les pays, de l'Orient et de l'Occident, du nord et de la mer. Il errait dans le désert, il marchait dans la solitude, sans trouver une ville où il puisse habiter. Il souffrait de la faim et de la soif. Leur âme était languissante. Dans le détresse, il criait à l'Éternel, il les délivra de leur angoisse. Il les conduisit par le droit chemin pour qu'ils arrivassent dans une ville habitable. Il louait l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur du Fils de l'homme. Car il a satisfait l'âme altérée, il a comblé les biens l'âme affamée, ceux qui avaient pour demeure des ténèbres et l'ombre de la mort. Ils vivaient captifs dans la misère et dans les chaînes, parce qu'ils étaient révoltés contre les paroles de Dieu, parce qu'ils avaient méprisé le conseil du Très-Haut. Il humilia leur cœur par la souffrance. Ils succombèrent et personne ne les secourut. Dans les détresses, ils crièrent à l'Éternel. Il les délivra de leur angoisse. Il les fit sortir des ténèbres et de l'ombre de la mort. Il rompit leurs liens. Qu'il loue l'Éternel pour sa bonté, pour ses merveilles en faveur du Fils de l'homme. Et il a brisé les portes des reins. Il a rompu les verrous de fer et les insensés par leur conduite coupable. Et par leur iniquité s'étaient rendus malheureux. Les âmes avaient en horreur toute nourriture. Ils touchaient aux portes de la mort. Dans leur détresse, ils criaient à l'Éternel. Il les délivra de leur angoisse. Il envoya sa parole et les guérit. Il les fit échapper de l'angoisse qu'ils louent l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur du Fils de l'homme, qu'il offrait des sacrifices d'action de grâce, qui publie ses œuvres avec des cris de joie. Ceux qui étaient descendus sur la mer dans les navires, qui travaillaient sur les grandes eaux, de la virent les œuvres de l'Éternel et ses merveilles au milieu de l'abîme. Il dit et il fit souffler les tempêtes qui souleva les flots de la mer. Ils montèrent vers les cieux, ils descendaient dans l'abîme. Leur âme était perdue en face du danger. Saisis de vertige, ils chancelaient comme un homme ivre et toute leur habileté était anéantie. Dans leur détresse, ils criaient à l'Éternel. Il les délivra de leur angoisse. Il arrêta la tempête, ramena le calme, et les ondes se turent. Il se réjouit de ce qu'il s'était apaisé, et l'Éternel les conduit au port désiré. Qu'il loue l'Éternel pour sa bonté, pour ses merveilles en faveur le Fils de l'homme. Qu'il l'exalte dans l'assemblée du peuple, qu'il les célèbre dans la réunion des anciens. Il change le fleuve en désert, et les sources d'eau en terre desséchée. Le pays fertile en pays salé à cause de la méchanceté de ses habitants. Il change le désert en étang et la terre aride en source d'eau. Ils y établissent ceux qui sont affamés. Ils font une ville pour l'habiter. Ils ensemencent des champs, plantés des vignes.
Il en recueille les produits, il les bénit, ils deviennent très nombreux. Ils ne diminuent point, leurs bétails sont-ils amoindris et humiliés par l'oppression, le malheur et la souffrance? Vestent-ils le mépris sur les grands? Les fait-il errer dans des déserts sans chemin? Il relève l'indigent et les délivre de la misère. Il multiplie la famine comme des troupeaux. Et les hommes droits les voient et se réjouissent. Mais toute iniquité ferme la bouche. Que celui qui est sage prenne garde à ces choses et qu'il soit attentif aux bontés de l'Éternel. Psaume 108. Mon cœur est affermi, ô Dieu, je chanterai, je ferai retentir mes instruments. C'est ma gloire. Réveillez-vous mon luth et ma harpe. Je réveillerai l'aurore, je te louerai parmi les peuples éternels. Je te chanterai parmi les nations, car ta bonté s'élève au-dessus des cieux et ta fidélité jusqu'aux nues. Élève-toi sur les cieux, ô Dieu, que ta gloire soit sur toute la terre, afin que tes bien-aimés soient délivrés, sauve par ta droite et exaucez-nous. Dieu a dit dans sa sainteté, je triompherai, je partagerai Sichem, je mesurerai la vallée de Sukkot, à moi Galahad, à moi Manassé, et Ephraïm est les remparts de ma tête, et Juda mon cep, Moab et les bassins où je me lave, je jette mon soulier sur Édom, je pousse des cris de joie sur le pays des Philistins, qui me mènera dans la ville forte, qui me conduira à Édom, n'est-ce pas toi, ô Dieu, qui nous a repoussés et qui ne sortait plus, ô Dieu, avec nos armées. Donnez-nous du secours contre la détresse. Le secours de l'homme n'est que vanité. Avec Dieu, nous ferons des exploits. Il écrasera nos ennemis. Psaume 109. Dieu de ma louange ne t'était point, car ils ouvrent contre moi une bouche méchante et trompeuse. Ils me parlent avec une langue mensongère. Ils m'environnent de discours haineux. Ils me font la guerre sans cause, tandis que je les aime, ils sont mes adversaires. Mais moi, j'ai recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien, de la haine pour mon amour. Place-les sous l'autorité d'un méchant et qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand on les jugera, qu'ils soient déclarés coupables. Que sa prière passe pour un péché, que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge. Que ses enfants deviennent orphelins et sa femme veuve, que ses enfants soient vagabonds et qu'ils mendient, qu'ils cherchent du pain loin de leur demeure en ruine, que le créancier s'empare de tout ce qui est à lui, que les étrangers pillent le fruit de son travail, que nul ne conserve pour lui de l'affection, et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que ses descendants soient exterminés, et que leur nom s'éteigne dans la génération suivante. Que l'iniquité de ses pères reste en souvenir devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit point effacé, qu'il soit toujours présent devant l'Éternel et qu'il retranche de la terre leur mémoire, parce qu'il ne s'est pas souvenu d'exercer la miséricorde, parce qu'il a persécuté le malheureux et l'indigent jusqu'à faire mourir l'homme au cœur brisé. Il aimait la malédiction qu'elle tombe sur lui. Il ne se plaisait pas à la bénédiction qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme son vêtement, qu'elle pénètre comme de l'eau dans son intérieur, comme de l'huile dans ses os, qu'il lui serve de vêtements pour se couvrir, des ceintures dont il soit toujours saint, tel soit de la part de l'Éternel le salaire de mes ennemis, de ceux qui me parlent méchamment de moi. Et toi, Éternel Seigneur, agis en ma faveur à cause de ton nom, car ta bonté est grande, délivrez-moi. Je suis malheureux et indigent et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre à son déclin, je suis chassé comme la sauterelle, mes genoux sont affaiblis par le jeûne et mon corps est épuisé de maigreur. Je suis pour eux un objet d'opprobre, ils me regardent et secouent la tête. Secoue-moi, Éternel, mon Dieu, sauve-moi par ta bonté et qu'ils sachent que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui l'a fait. S'ils maudissent toi, tu béniras, s'ils s'élèvent, ils seront confus. Et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires revêtent l'ignominie, qu'ils se couvrent de leur honte comme d'un manteau. J'ai loué de ma bouche en hautement l'Éternel, je le célébrerai au milieu de la multitude, car il se tient à la droite du pauvre pour les délivrer de ceux qui les condamnent. Psaume 110.
Parole de l'Éternel à mon Seigneur, assieds-toi à ma droite jusqu'à ce que je fasse tes ennemis tes marchepieds. Éternel étendra des sillons le ciel de sa puissance. Domine au milieu de tes ennemis. Ton peuple est plein d'ardeur quand tu rassembles ton armée avec des ornements sacrés du sein de l'aurore. Ta jeunesse en vient à toi comme une rosée. L'Éternel l'a juré, il ne s'en repentira point. Tu es sacrificateur pour toujours à la manière de Melchisédek. Le Seigneur à ta droite brise des rois au jour de sa colère. Il exerce la justice parmi les nations. Tout est plein de cadavres. Il brise des têtes sur tout l'étendue du pays. Il boit au torrent pendant la marche. C'est pourquoi il relève la tête. Psaume 111. Louez l'Éternel. Je loue l'Éternel de tout mon cœur. Dans la réunion des hommes droits et dans l'assemblée, les œuvres de l'Éternel sont grandes, recherchées par tous ceux qui les aiment. Son œuvre n'est que splendeur et magnificence, et sa justice subsiste à jamais. Il a laissé la mémoire de ses prodiges, l'Éternel miséricordieux et compatissant. Il a donné de la nourriture à ceux qui les craignent et se souvient toujours de son alliance. Il a manifesté à son peuple la puissance de ses œuvres, en lui livrant l'héritage des nations. Les œuvres de ses mains sont fidèles et justice, et toutes ses ordonnances en sont véritables. Affermi pour l'éternité, faite avec fidélité et droiture, il a envoyé la délivrance à son peuple, il a établi pour toujours son alliance, son nom est saint et redoutable. La crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Tous ceux qui l'observent ont une raison saine, sa gloire subsiste à jamais. Psaume 112. Louez l'Éternel, heureux l'homme qui craint l'Éternel, qui trouve un grand plaisir à ses commandements. Sa postérité sera puissante sur la terre, la génération des hommes droits sera bénie. Il a dans sa maison bien-être et richesse, et sa justice subsiste à jamais. La lumière s'élève dans les teintes pour les hommes droits, pour celui qui est miséricordieux, compatissant et juste. Heureux l'homme qui exerce la miséricorde et qui règle ses actions d'après la justice. Car il ne chancelle jamais. La mémoire du juste dure toujours. Il ne craint point les mauvaises nouvelles. Son cœur est affermi, confiant en l'Éternel. Son cœur est affermi, il n'a point de crainte, jusqu'à ce qu'il mette son plaisir à regarder ses adversaires. Il fait de la largesses, il donne aux indigents. Sa justice subsiste à jamais. Sa tête s'élève avec gloire. Le méchant le voit et s'irrite. Il grince les dents et se consume. Les désirs des méchants périssent. Psaume 113. Louez l'Éternel, serviteurs de l'Éternel, louez le nom de l'Éternel, car le nom de l'Éternel soit béni, de maintenant et à jamais, du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit célébré. L'Éternel est élevé au-dessus de toutes les nations, sa gloire est au-dessus des cieux, qui est semblable à l'Éternel, notre Dieu. Il a sa demeure en haut, il abaisse les regards sur les cieux et sur la terre. De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands de son peuple. Il donne une maison à celle qui était stérile. Il en fait une mère joyeuse au milieu de ses enfants. Louez l'Éternel. Psaume 114. Quand Israël sortit d'Égypte, quand la maison de Jacob s'éloigna d'un peuple barbare, Juda devint son sanctuaire, Israël fut son domaine. La mer le vit et s'enfuit, les Judains retourna en arrière, les montagnes sautèrent comme des béliers, les collines comme des agneaux. Qu'as-tu, mer, pour t'enfuir, Judains, pour retourner en arrière? Qu'avez-vous, montagnes, pour sauter comme des béliers, et vous, collines, comme des agneaux? Tremblez devant le Seigneur, ô terre, devant le Dieu de Jacob, qui change les rochers en étang et les rocs en source d'eau. Psaume 115. Non pas à nous, Éternel, non pas à nous, mais à ton nom donne gloire. À cause de ta bonté, de ta fidélité, pourquoi les nations diraient-elles, où est donc leur Dieu? Notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qu'il veut. Leurs idoles sont de l'argent et de l'or, mais elles ont l'ouvrage de la main des hommes. Elles ont une bouche et ne parlent point. Elles ont des yeux et ne voient point. Elles ont des oreilles et n'entendent point. Elles ont un nez et ne sentent point. Elles ont des mains et ne touchent point. Des pieds et ne marchent point. Elles ne produisent aucun son dans leurs gosiers.
Il les ressemble en ceux qui les fabriquent, en tous ceux qui se confient en elle. Israël, confie-toi en l'Éternel, il est leur secours et leur bouclier. Maison d'Aaron, confie-toi en l'Éternel, il est le secours et les boucliers. Vous qui craignez l'Éternel, confiez-vous en l'Éternel, il est le secours et les boucliers. L'Éternel se souvient de nous, il bénira la maison d'Israël, il bénira la maison d'Aaron, il bénira ceux qui craignent l'Éternel, les petits et les grands. L'Éternel vous multipliera ses faveurs à vous et à vos enfants. Soyez bénis par l'Éternel, car il a fait les cieux et la terre. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre au Fils de l'homme. Ce ne sont pas les morts qui célèbrent l'Éternel, ce n'est aucun de ceux qui sont dans la fosse, dans les lieux de silence. Mais nous bénirons l'Éternel de maintenant et à jamais. Louez l'Éternel. Psaume 116. J'aime l'Éternel car il entend ma voix, mes supplications, quand il a penché son oreille vers moi, et je l'invoquerai toute ma vie. Les liens de la mort m'avaient environné, et les angoisses du sépulcre m'avaient saisi. J'étais en proie à la détresse et à la douleur, mais j'invoquai le nom de l'Éternel. Ô Éternel, sauve mon âme. L'Éternel est miséricordieux et juste, notre Dieu est plein de compassion. L'Éternel garde les simples. J'étais malheureux et il m'a sauvé. Mon âme retourne à ton repos, car l'Éternel t'a fait du bien. Oui, tu as délivré mon âme de la mort, mes yeux de l'âme, mes pieds de la chute. Je marcherai devant l'Éternel sur la terre des vivants. J'avais confiance lorsque je disais, je suis bien malheureux. Il disait dans mon angoisse, en tout homme est trompeur, comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Je lèverai la coupe de délivrance, j'invoquerai le nom de l'Éternel. J'accomplirai mes vœux envers l'Éternel en présence de tout son peuple. Il a dit pris aux yeux de l'Éternel la mort de ceux qui l'aiment. Écoutez-moi, ô Éternel, car je suis ton serviteur est ta servante. Tu as détaché mes liens, je t'offrirai des sacrifices d'action de grâce. J'invoquerai le nom de l'Éternel, j'accomplirai mes vœux envers l'Éternel, en présence de tout son peuple, dans les pavillons de la maison de l'Éternel. Au milieu de toi, Jérusalem, louez l'Éternel. Psaume 117. Louez l'Éternel, vous toutes les nations, célébrez-les, vous tous les peuples, car sa bonté pour nous est grande et sa fidélité dure à toujours. Louez l'Éternel. Psaume 118. Louez l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Qu'Israël dise, car sa miséricorde durera toujours. Que la maison d'Aaron dise, car sa miséricorde durera toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde durera toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien qui peuvent me faire des hommes. L'Éternel est mon secours, je me réjouis à la vie de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de Dieu, l'État en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient, au nom de Dieu, j'étais en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles et c'était comme un feu d'épines. Au nom de Dieu, j'étais en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et les cieux de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans la tente des justes. Là-dedans, l'Éternel manifeste sa puissance. Là, l'Éternel est élevé. Là-dedans, l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai. Je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais n'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici les portes de l'Éternel. Car c'est par elle qu'entre les justes. Je te louerai parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. Les pierres qu'ont rejetées ceux qui bâtissaient est devenu le principal des langues. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet de joie et d'allégresse. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la postérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens. Amenez-la jusqu'au coin de l'autel. Tu es mon Dieu, je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Psaume 119. Heureux ceux qui sont intègres dans leur voie, qui marchent selon la loi de l'Éternel. Heureux ceux qui marchent qui me gardent ses préceptes, qui le cherchent de tout leur cœur, qui ne commettent point d'iniquité
et qui marchent dans ses voies. Tu as prescrit tes ordonnances pour qu'on les observe avec soin. Puissent mes actions être bien réglées afin de garder tes statuts. Alors je ne rougirai point à la vie de tous tes commandements. Je te louerai dans la droiture de mon cœur. En apprenant les lois de ta justice, je vais garder tes statuts. Ne m'abandonne pas entièrement. Comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En se dirigeant d'après la parole, je te cherche de tout mon cœur. Ne me laisse pas égarer loin de tes commandements. Je serre ta parole dans mon cœur. Afin de ne pas pécher contre toi, béni sois-tu, ô Éternel, enseigne-moi tes statuts. De mes lèvres, j'énumère toutes les sentences de ta bouche. Je me réjouis en suivant tes préceptes comme si je possédais tous les trésors. Je médite tes ordonnances. Je t'ai sentier sous mes yeux. J'ai fait mes délices de tes statuts. Je n'oublie point ta parole. Fais du bien à ton serviteur pour que je vive, que je l'observe ta parole. Ouvrez mes yeux pour que je contemple les merveilles de ta loi. Je suis un étranger sur la terre, ne me cache pas tes commandements. Mon âme est brisée par les désirs qui toujours la porte vers tes lois. Tu menaces les orgueilleux, ces maudits qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi de l'opprobre et du mépris, car j'observe tes préceptes. Tes princes sont beaux s'asseoir et parlent contre moi. Tes serviteurs méditent tes statuts. Tes préceptes font mes délices, ce sont mes conseillers. Mon âme est attachée à la poussière. Rends-moi la vie selon ta parole. Je raconte mes voies et tu m'exauces. Enseigne-moi tes statuts. Fais-moi comprendre la voie de tes ordonnances et je méditerai sur tes merveilles. Mon âme pleure de chagrin. Relève-moi selon ta parole. Éloigne de moi la voie du mensonge et accorde-moi la grâce de suivre ta loi. J'ai choisi la voie de la vérité, je place tes lois sous mes yeux. Je m'attache à tes préceptes, Éternel, ne me rends point confus. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu as élargi mon cœur. Enseigne-moi, Éternel, la voie de tes statuts pour que je la retienne jusqu'à la fin. Merci. Donne-moi l'intelligence pour que je garde ta loi et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car je l'aime. Incline mon cœur vers tes préceptes et non vers les gains. Détourne mes yeux à la vie des choses vaines. Fais-moi vivre dans ta foi, accomplis envers ton serviteur ta promesse qui est pour ceux qui te craignent. Éloigne de moi l'opprobre que je redoute, car tes jugements sont pleins de bonté. Voici, je désire pratiquer tes ordonnances. Fais-moi vivre dans ta justice. Éternel, que ta miséricorde vienne sur moi, ton salut selon ta promesse. Je pourrais répondre à celui qui m'outrage, car je ne confie en ta parole. N'ôte pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité, car j'espère en tes jugements. Je garderai ta loi constamment à toujours et à perpétuité. Je marcherai au large, car je recherche tes ordonnances. Je parlerai de tes préceptes devant les rois. Je ne réjouis point. J'ai fait mes délices de tes commandements, je les aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime et je vais méditer tes statuts. Souviens-toi de ta promesse à ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans ma misère, car ta promesse me rend la vie. Des orgueilleux me chargent de railleries et je ne m'écarte point de ta loi. Je pense à tes jugements d'autrefois, ô Éternel. Je me console. Une colère ardente me saisit à la vie des méchants qui abandonnent ta loi. Tes statuts sont le sujet de mes cantiques. Dans la maison où je suis étranger la nuit, je me rappelle ton nom, ô Éternel. Je garde ta loi. C'est là qui sait ce qui m'est propre. Je n'observe tes ordonnances. Ma part, ô Éternel, je l'ai dit, c'est de garder ta parole. Je t'implore de tout mon cœur. Et puis, de moi, selon ta promesse, j'ai réfléchi à mes voies. Je dirige mes pieds vers tes préceptes. Je ne diffère point d'observer tes commandements. Les pièges des méchants m'environnent. Je n'oublie point ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève pour te louer à cause des jugements de ta justice. Je suis l'ami de tous ceux qui te craignent, de ceux qui gardent tes ordonnances. La terre, ô Éternel, est pleine de ta bonté. Enseigne-moi tes statuts. Tu fais du bien à ton serviteur, ô Éternel, selon ta promesse. Enseigne-moi le bon sens et l'intelligence, car je crois à tes commandements.
Avant d'avoir été humilié, je m'égarais. Maintenant, j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes statuts. Des orgueils imaginent contre moi des faussetés. Moi, je garde de tout mon cœur tes ordonnances. Le cœur est insensible comme la graisse, mais j'ai fait mes délices de ta loi. Il m'est bon d'être humilié afin que j'apprenne tes statuts. Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche que 1000 objets d'or et d'argent. Tes mains m'ont créé, elles m'ont formé. Donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements. Ceux qui te craignent me voient, se réjouissent car j'espère en tes promesses. Je sais, ô Éternel, que tes jugements sont justes, car c'est par fidélité que tu m'as humilié. Que ta bonté soit ma consolation comme tu l'as promis à ton serviteur. Que tes compassions viennent sur moi pour que je vive, car ta loi fait mes délices. Qu'ils soient confondus les orgueilleux qui m'oppriment sans cause. Moi, je médite sur tes ordonnances. Qu'ils reviennent à moi ceux qui te craignent, ceux qui connaissent en tes préceptes, que mon cœur soit sincère dans tes statuts, afin que je ne sois pas couvert de honte. Mon âme languit après ton salut, j'espère en ta promesse. Mes yeux languissent après ta promesse. Je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée, je n'oublie point tes statuts. Quel est le nombre des jours de ton serviteur? Quand feras-tu justice de ceux qui me persécutent? Les orgueilleux creusent des fosses devant moi. Ils n'agissent point selon ta loi. Tous les commandements ne sont que fidélité. Ils me persécutent sans cause. Secoue-moi. Ils ont failli me terrasser, m'anéantir, et moi, je n'abandonne point tes ordonnances. Rends-moi la vie selon ta bonté, afin que j'observe les préceptes de ta bouche. À toujours, ô Éternel, ta parole subsiste dans les cieux. De génération en génération, ta fidélité subsiste. Tu as fondé la terre, elle demeure ferme. C'est d'après tes lois que tout subsiste aujourd'hui, car toutes choses te sont assujetties. Si ta loi m'y fait mes délices, juste alors périr dans ma misère. Je n'oublierai jamais tes ordonnances, car c'est par elles que tu me rends la vie. Je suis à toi, sauve-moi, car je recherche tes ordonnances. Des méchants m'attendent pour me faire périr. Je suis attentif à tes préceptes. Je vois des bonnes à tout ce qui est parfait. Tes commandements n'ont point de limite. Combien j'aime ta loi. Elle est tout le jour l'objet de ma méditation. Tes commandements me rendent plus sage que mes ennemis, car je les ai toujours avec moi. Je suis plus instruit que tous mes maîtres, car tes préceptes sont l'objet de ma méditation. J'ai plus d'intelligence que les veillards, car j'observe tes ordonnances. Je retiens mon pied loin de tout mauvais chemin, afin de garder ta parole. Je ne m'écarte pas de tes lois, car c'est toi qui m'enseignes que tes paroles sont douces à ma palais, plus que le miel à ma bouche. Par tes ordonnances, je deviens intelligent, aussi je hais toute voie de mensonge. Ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon sentier. Je juge, je le retiendrai d'observer les lois de ta justice. Je suis bien humilié, Éternel, rends-moi la vie selon ta parole. Agrée, ô Éternel, les sentiments de ma bouche expriment. Et enseigne-moi tes lois. Ma vie est continuellement exposée, je n'oublie point ta loi. Des méchants me tendent des pièges et je ne m'en garde pas loin de tes ordonnances. Tes préceptes sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. J'incline mon cœur à pratiquer tes statuts, toujours jusqu'à la fin. J'ai les hommes indécis, j'aime ta loi. Tu es mon asile et mon bouclier, j'espère en ta promesse. Éloignez-vous de moi, méchants, afin que j'observe les commandements de mon Dieu. Soutiens-moi selon ta promesse, afin que je vive. Ne me rends point confus dans mon innocence, mon espérance. Sois mon appui pour que je sois sauvé et que je ne m'occupe sans cesse de tes statuts. Tu méprises tous ceux qui s'écartent de tes statuts, car leur tromperie est sans effet. Tu enlèves comme de l'écume tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'aime tes préceptes, ma chair frissonne de l'effroi que tu m'inspires et je crains tes jugements. J'observe ta loi et la justice ne m'abandonne pas aux oppresseurs. Prends sur ta garantie le bien de ton serviteur,
Ne me laisse pas opprimer par des orgueilleux. Mes yeux languissent après ton salut et après la promesse de ta justice. Agis envers ton serviteur selon ta bonté et enseigne-moi tes statuts. Je suis ton serviteur, donne-moi l'intelligence pour que je connaisse tes préceptes. Il est temps que l'Éternel agisse, il transgresse ta loi. C'est pourquoi j'aime tes commandements plus que l'or fin. C'est pourquoi je trouve juste toutes tes ordonnances, j'ai toute voie de mensonge. Tes préceptes sont admirables, aussi mon âme les observe. La révélation de tes paroles est claire et elle donne de l'intelligence aux simples. J'ouvre la bouche et je soupire car je suis avide de tes commandements. Tourne vers moi ta face et aie pitié de moi, selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom. Affermis mes pas dans ta parole et ne laisse aucune iniquité dominer sur moi. Délivre-moi de l'oppression des hommes afin que je garde tes ordonnances. Fais-lui ta face sur ton serviteur et enseigne-moi tes statuts. Mes yeux répandent des torrents d'eau parce qu'on n'observe point ta loi. Tu es juste, ô Éternel, et tes jugements sont équitables. Tu fondes tes préceptes sur ta justice et sur les plus beaux, sur les plus grands fidélité. Mon zèle me consume parce que mes adversaires oublient tes paroles. Ta parole est entièrement éprouvée et ton serviteur l'aime. Je suis petit et méprisant, je n'oublie point tes ordonnances. Ta justice est une justice éternelle et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse m'atteignent, tes commandements font mes délices. Tes préceptes sont éternellement justes. Donnez-moi l'intelligence pour que je vive. Je t'invoque de tout mon cœur, exauce-moi, Éternel, afin que je garde tes statuts. Je t'invoque, sauve-moi, afin que j'observe tes préceptes. Je devance l'aurore et j'écris, j'espère en tes promesses. Je devance l'éveil et j'ouvre les yeux pour méditer ta parole. Écoute ma voix selon ta bonté, relève, rends-moi la vie selon ton jugement. Ils s'approchent en ceux qui poursuivent le crime et s'éloignent de ta loi. Tu es proche, ô Éternel, et tous tes commandements sont la vérité. Dès longtemps, je sais par tes préceptes que tu les as établis pour toujours. Vois ma misère et délivre-moi, car je n'oublie point ta loi. Défends ma cause et rachète-moi. Rends-moi la vie selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, car ils ne recherchent pas tes statuts. Tes compassions sont grandes, ô Éternel. Rends-moi la vie selon tes jugements. Mes persécuteurs et mes adversaires sont nombreux. Ne m'écarte point de tes préceptes. Je vois avec dégoût des traîtres qui n'observent pas ta parole. Considère que j'aime tes ordonnances. Éternel, rends-moi la vie selon ta bonté. Le fondement de ta parole est la vérité. Et toutes les lois de ta justice sont éternelles. Des princes me persécutent sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à ta parole. Je me réjouis de ta parole comme celui qui trouve un grand butin. Je déteste le mensonge, j'aime ta loi. Cette fois le jour, je te célèbre à cause des lois de ta justice. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi. Il ne leur arrive aucun malheur. J'espère en ton salut, ô Éternel, et je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes et je les aime toujours. Je garde tes ordonnances et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, ô Éternel. Donne-moi l'intelligence selon ta promesse. Que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi selon ta promesse. Que mes lèvres publient ta louange. Car tu m'enseignes tes statuts. Que ma langue chante en ta parole. Car tous tes commandements sont justes. Que ta main me soit en aide. Car j'ai choisi tes ordonnances. Je soupire après ton salut, ô Éternel, et ta loi fait mes délices. Que mon âme vive et qu'elle te loue, et que tes jugements me soutiennent. Je suis errant comme une brebis perdue, cherche ton serviteur, car je n'oublie point tes commandements. Psaume 120. Dans ma détresse, à l'Éternel que j'écris, et il m'exauce. Éternel, délivre mon âme de la langue mensongère, de la langue trompeuse.
qui te donne, qui te rapporte une langue trompeuse, des traits aigus du guerrier avec les charbons ardents du génie. Malheureux que je suis de séjourner à Méchec, d'habiter parmi la tente de Kédar. Assez longtemps, mon âme a demeuré auprès de ceux qui haïssent la paix. Je suis pour la paix, mais dès que je parle, ils sont pour la guerre. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommera point. Voici, ne sommera ni les d'or, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune dans la nuit. L'Éternel te gardera de toute mal. L'Éternel gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée de maintenant et à jamais. Psaume 122. Je suis dans la joie quand on me dit « Allons à la maison de l'Éternel ». Nos pieds s'arrêtent dans tes portes. Jérusalem, Jérusalem, tu es bâtie comme une ville dont les parties sont liées ensemble. C'est là que montent les tribus de l'Éternel, selon la loi de l'Éternel, pour louer le nom de l'Éternel. Car celles-là sont les trônes pour la justice, les trônes de la maison de David. Demandez la paix de Jérusalem, que ceux qui aiment ton nom, que ceux qui t'aiment jouissent du repos, que la paix soit dans tes mains et la tranquillité dans tes palais. À cause de mes frères et de mes amis, je désire la paix dans son sein. À cause de la maison de l'Éternel notre Dieu, je fais des vœux pour ton bonheur. Psaume 123. Je lève mes yeux vers toi qui sièges dans les cieux. Voici comme les yeux des serviteurs sont fixés sur la main de leur maître et les yeux de la servante sur la main de la maîtresse. Ainsi nos yeux se tournent vers l'Éternel, notre Dieu, jusqu'à ce qu'il ait pitié de nous. Aie pitié de nous, Éternel, aie pitié de nous, car nous sommes assez rassasiés de mépris. Notre âme est assez rassasiée des moqueries, des orgueilleux, du mépris des hautains. Psaume 124. Sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dit, sans l'Éternel qui nous protégea. Quand les hommes s'éleva contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants. Quand la colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés et les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet de l'oiseleur. Le filet s'est rompu, nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Psaume 125. Ceux qui se confient à l'Éternel sont comme la montagne des Sion et chancellent pour ta femme pour toujours. Des montagnes entourent Jérusalem, ainsi l'Éternel entoure son peuple de maintenant et à jamais. Car le sceptre de la méchanceté ne restera pas sur le lot des justes, afin qu'ils ne pas enlever l'iniquité. L'Éternel répand les bienfaits sur leurs bons, selon le cœur droit. Mais ceux qui s'engagent dans la voie détournée, que l'Éternel étudie avec ceux qui font le mal, que la paix soit sur Israël. Amen. Psaume 126. Quand l'Éternel ramène les captifs des Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Alors notre bouche était remplie de cris de joie et notre langue des chants d'allégresse. Alors on disait parmi les nations, l'Éternel a fait pour nous de grandes choses. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. L'Éternel ramène nos captifs comme des ruisseaux dans le midi. Ceux qui sèment avec l'âme moissonnera avec des chants d'allégresse. Celui qui marche en pleurant quand il porte la semence revient avec allégresse quand il porte ses gerbes. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit pas la ville, ceux qui la bâtissent travailleront en vain. Si l'Éternel ne garde pas la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain, vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard. Et mangez-vous le pain de la douleur. Il donne autant à ses bénis pendant le sommeil. Voici des filles sont un héritage de l'Éternel, le fil des entrailles est une récompense. Comme la flèche dans la main d'un guerrier, ainsi sont les filles de la jeunesse. Et l'homme qui en a rempli son carquois, ils ne seront pas confus quand ils parleront avec des ennemis à la porte. Psaume 128. Heureux tout homme qui craint l'Éternel, qui marche dans ses voies. Tu jouis alors du travail de tes mains, tu es heureux et tu prospères. Ta femme est comme une vigne féconde. Dans l'intérieur de ta maison, tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table. C'est ici qu'en bénit l'homme qui craint l'Éternel. L'Éternel te bénira de Sion et tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie.
Tu verras le fils de tes fils. Que la paix soit sur Israël. Amen. Psaume 129. Ils m'ont assez opprimé de ma jeunesse, qu'Israël le dise. Ils m'ont assez opprimé de ma jeunesse, mais ils ne m'ont pas vaincu. Les laboureurs ont labouré mon dos. Ils y sont tracés des longs sillons. L'Éternel est juste, il a coupé la corde des méchants. Qu'ils soient confondus et qu'ils reculent. Tous ceux qui me haïssent, qui haïssent Sion, qu'ils soient comme l'herbe des Troies, qui sèche avant qu'on l'arrache. Le moissonneur ne remplit point sa main. Celui qui lit les gerbes n'en charge point ses bras, et les passants ne disent point. Que la bénédiction de l'Éternel soit sur vous. Nous vous bénissons au nom de l'Éternel. Amen. Psaume 130. Du fond de l'abîme, je t'invoque, ô Éternel. Seigneur, écoute ma voix, que tes oreilles soient attentives à la voix de mes supplications. Si tu gardais le souvenir des iniquités éternelles, Seigneur, qui pourrait subsister. Mais le pardon se trouve auprès de toi, afin qu'on te craigne. J'espère en l'Éternel, mon âme espère, et j'attends sa promesse. Mon âme compte sur le Seigneur, plus que les gardes ne comptent sur le matin. Que les gardes ne comptent sur le matin, Israël, met ton espoir en l'Éternel, car la miséricorde est auprès de lui, et la rédemption est auprès de lui en abondance. C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses iniquités. Psaume 131. Éternel, je n'ai ni un cœur qui s'enfle, ni des regards hautains. Ne m'occupe pas des choses trop grandes et trop relevées pour moi. Loin de là, j'ai l'âme calme comme un enfant tranquille. Calme et tranquille comme un enfant, c'est vrai, qui est auprès de sa mère. J'ai l'âme comme un enfant, c'est vrai. Israël, mets ton espoir en l'Éternel dès maintenant et à jamais. Psaume 132. Éternel, souviens-toi de David, de toutes ses peines. Il jura à l'Éternel, du fils au puissant de Jacob. Je n'entrerai point dans ta tente, dans la tente où j'habite. Je ne monterai pas sur le lit où je repose. Je ne donnerai ni sommeil à mes yeux, ni assoupissement à mes paupières, jusqu'à ce que j'ai trouvé un lieu pour l'Éternel, une demeure pour le puissant de Jacob. Voici, nous entendîmes parler à Ephrata. Nous la trouvâmes dans le champ des champs. Allons à sa demeure, prosternez-nous devant son marchepied. Lève-toi, Éternel, viens à ton lieu de repos, toi et l'âge de ta majesté. Que tes sacrificateurs soient revêtus de justice et que tes fidèles poussent des cris de joie. À cause de David, ton serviteur ne repousse pas ton oint. L'Éternel a juré la vérité à David, il n'en reviendra pas. Je mettrai sur ton trône un fil de tes entrailles. Si tes fils observent mon alliance et mes préceptes que je leur enseigne, les fils aussi pour toujours seront assis sur ton trône. Oui, l'Éternel a choisi Sion, il l'a désiré pour sa demeure. C'est mon lieu de repos à toujours, j'y habiterai car je l'ai désiré. Je bénirai sa nourriture. Je rassasierai de pain ses indigents. Je revêtirai de salut ses sacrificateurs et ses fidèles pousseront des cris de joie. Là, je verrai la puissance de David. Je préparerai une lampe à mon oint. Je revêtirai de honte ses ennemis. Sur lui brillera sa couronne. Amen. Psaume 131. Voici, ô, qu'il est agréable, qu'il est doux pour des frères de demeurer ensemble. C'est comme l'huile précieuse qui répandit sur la tête, descend sur la barbe d'Aaron, qui descend sur le bord de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon, qui descend sur les montagnes de Sion. Car c'est là que l'Éternel envoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Amen. Psaume 134. Voici, bénissez l'Éternel, vous toutes serviteurs de l'Éternel, qui vous tenez dans la maison de l'Éternel pendant la nuit. Élevez vos mains vers le sanctuaire et bénissez l'Éternel. Que l'Éternel te bénisse de Sion, lui qui a fait les cieux et la terre. Amen. Psaume 135. Louez l'Éternel, louez le nom de l'Éternel, louez-les, serviteurs de l'Éternel. Vous qui tenez dans la maison de l'Éternel, dans les parvis de la maison de notre Dieu. Louez l'Éternel, car l'Éternel est bon, chantez en son nom, car il est favorable. Car l'Éternel s'est choisi Jacob, Israël, pour qu'il lui apporte. Je sais que l'Éternel est grand et que notre Seigneur est au-dessus de tous les dieux. Tout ce que l'Éternel veut, il le fait dans les cieux et sur la terre, dans la mer et dans tous les abîmes. Il fait monter les nuages en des extrémités de la terre, il produit des éclairs et la pluie.
et tue le vent de ses trésors. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte. Depuis des hommes jusqu'aux animaux, il envoie les signes et des miracles au milieu des trois Égyptes contre Pharaon et contre tous ses serviteurs. Il frappa des nations nombreuses. Et tu as des rois puissants, Sion, roi des Amoréens, Og, roi des Basan, et tous les rois des Cananéens. Et il donna leur pays en héritage à Israël, son peuple. Éternel, ton nom subsiste à toujours. Éternel, ta mémoire dure de génération en génération, car l'Éternel jugera son peuple. Il aura pitié de ses serviteurs. Les idoles des nations sont de l'argent et de l'or. Elles sont l'ouvrage de la main de l'homme. Elles ont une bouche et ne parlent point. Elles ont des yeux et ne voient point. Elles ont des oreilles et n'entendent point. Elles n'ont point de souffle dans leur bouche. Ils ressemblent à ceux qui les fabriquent. Tous ceux qui se confient en elles, maison d'Israël, bénissez l'Éternel. Maison d'Aaron, bénissez l'Éternel. Maison de Lévi, bénissez l'Éternel. Vous qui craignez l'Éternel, bénissez l'Éternel. Car des Sion le bénissent l'Éternel qui habite à Jérusalem. Louez l'Éternel. Psaume 136. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Louez les dieux des dieux, car sa miséricorde durera toujours. Louez les seigneurs des seigneurs, car sa miséricorde durera toujours. C'est lui qui a fait les grands luminaires, car sa miséricorde durera toujours. C'est lui qui a fait les cieux avec intelligence, car sa miséricorde durera toujours. C'est lui qui a étendu la terre sur les eaux, car sa miséricorde durera toujours. C'est lui qui a fait les grands luminaires, car sa miséricorde durera toujours. Le soleil pour présider au jour, car sa miséricorde durera toujours. La lune et les étoiles pour présider à la nuit, car sa miséricorde durera toujours. C'est lui qui frappa les Égyptiens dans leur premier-né, car sa miséricorde durera toujours. Il fit sortir Israël du milieu d'eux, car sa miséricorde durera toujours. À main forte et à bras étendus, car sa miséricorde durera toujours. C'est lui qui coupa en deux la mer rouge, car sa miséricorde durera toujours. Et qui fit passer Israël du milieu d'elle, car sa miséricorde durera toujours. Et précipita Pharaon et son armée dans la mer rouge, car sa miséricorde durera toujours. C'est lui qui conduit son peuple dans le désert, car sa miséricorde durera toujours. C'est lui qui frappa des grands rois, car sa miséricorde durera toujours. Qui tua des rois puissants, car sa miséricorde durera toujours. Sion, roi des Amoréens, car sa miséricorde durera toujours. Et Og, roi des Basan, car sa miséricorde durera toujours. Il donna leur pays en héritage, car sa miséricorde durera toujours. En héritage à Israël, son serviteur, car sa miséricorde durera toujours. C'est lui qui se souvient de nous quand nous étions humiliés, car sa miséricorde durera toujours. Il nous délivra de nos oppresseurs, car sa miséricorde durera toujours. C'est lui qui donne la nourriture à toute chair, car sa miséricorde durera toujours. Louez les dieux des cieux, car sa miséricorde durera toujours. Psaume 137. Sur le bord des fleuves de Babylone, nous étions assis et nous pleurions, en nous souvenant de Sion au sol de la contrée. Nous avions suspendu nos harpes, et là nos vainqueurs nous demandaient des chants, et nous oppressaient de la joie. Chantez-nous quelques-uns des cantiques de Sion. Comment chanterions-nous les cantiques de l'Éternel sur une terre étrangère, si je t'oublie Jérusalem, que ma droite m'oublie, que ma langue s'attache à mon palais, je me souviens de toi. Je ne fais de Jérusalem le principal sujet de ma joie éternelle. Souviens-toi des enfants d'Édom, qui dans la journée de Jérusalem disaient raser jusqu'à ses fondements. Fille de la Babylone a dévasté, heureux qui te rend l'appareil. Le mal que tu nous as fait, heureux qui saisit tes enfants et les écrase sur le roc. Psaume 138. Je te célèbre de tout mon cœur, je chante en tes louanges en la présence de Dieu. Je me prosterne dans ton saint temple et je célébrerai ton nom à cause de ta bonté et de ta fidélité, car ta renommée s'est accrue par l'accomplissement de tes promesses. Le jour où je t'ai invoqué, tu m'as exaucé, tu m'as rassuré, tu as fortifié mon âme. Et tous les rois de la terre te loueront, ô Éternel, en attendant les paroles de ta bouche. Ils célébreront les voix de l'Éternel, car la gloire de l'Éternel est grande. L'Éternel est élevé, il voit les humbles. Il reconnaît de loin les orgueilleux. Quand je marche au milieu de la détresse, tu me rends la vie. Tu étends ta main sur la colère de mes ennemis, et ta droite me sauve. L'Éternel agira en ma faveur. L'Éternel, ta bonté dure toujours. N'abandonne pas les œuvres de ta main. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève. Tu pénètres de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche. Et tu pénètres en toutes mes lèvres, mes voix. Car la parole n'est pas sur ma langue.
que déjà, ô Éternel, tu la connais entièrement. Tu m'entoures pas derrière et pas devant et tu mets ta main sur moi. Une science aussi merveilleuse au-dessus de ma portée. Elle est trop relevée pour moi pour que je puisse la saisir. Où irai-je loin de ton esprit et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte au ciel, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, tu vois là. Si je prends les ailes de l'aurore et que j'aille habiter à l'extérieur de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi. Même les ténèbres ne me sont point obscures pour toi. La nuit brille comme le jour et les ténèbres comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables et mon âme le reconnaît bien. Mon corps n'était point caché devant toi lorsque j'ai été fait dans un lieu secret, tissé dans la profondeur de la terre. Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient. Sur ton livre était tout inscrit, les jours qui m'étaient destinés avant qu'aucun d'eux existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que les nombres en est grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je m'éveille, je suis encore avec toi. Ô Dieu, puisses-tu faire mourir le méchant? Homme de sang, éloignez-vous de moi. Ils parlent de toi d'une manière criminelle. Ils prennent ton nom pour mentir, eux, tes ennemis. L'Éternel, n'aurais-je pas de la haine pour ceux qui te haïssent, du dégoût pour ceux qui s'élèvent contre toi? Je les ai d'une parfaite haine. Ils sont pour moi mes ennemis. Sont de moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 140. Éternel, délivre-moi des hommes méchants. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de mauvais desseins dans leur cœur et sont toujours prêts à faire la guerre. Ils aiguisent les langues comme un serpent. Ils ont sur les lèvres un venin d'aspic. Éternel, garantis-moi des mains du méchant. Préserve-moi des hommes violents qui méditent de me faire tomber, des orgueilleux me tendent des pièges et des filets. Ils placent les raies le long du chemin. Ils me dressent des embûches. Je dis à l'Éternel, tu es mon Dieu. Éternel, prête l'oreille à la voix de mes supplications. Éternel, Seigneur, force de mon salut, tu couvres ma tête au jour du combat. Éternel, n'accomplis pas les désirs du méchant. Ne laisse pas réussir ses projets de paix qu'il ne s'en glorifie. Que sur la tête de ceux qui m'environnent retombe l'iniquité de leurs lèvres. Que des charbons ardents soient jetés sur eux, qu'ils les précipitent dans le feu, dans l'abîme d'où ils ne se relèvent plus. L'homme dont la langue est fausse ne s'affermit pas sur la terre, et l'homme violent, le malheur l'entraîne à sa perte. Il sait que l'Éternel fait droit aux misérables, justice aux indigents. Oui, les justes célébreront ton nom, les hommes droits habiteront devant ta face. Psaume 141. Éternel, je t'invoque, viens en hâte auprès de moi. Prête l'oreille à ma voix quand je t'invoque, que ma prière soit devant ta face comme l'encens et l'élévation de mes mains comme l'offrande du soir. Éternel, mets une garde à ma bouche, veille sur la porte de mes lèvres, n'entraîne pas mon cœur à des choses mauvaises, des actions coupables avec les hommes qui font le mal, que je ne prenne aucune part à leur festin, que le juste me frappe, c'est une faveur, qu'il me châtie, c'est des lieux sur ma tête. Ma tête ne se tournera pas, mais de nouveau ma prière s'élèvera contre leur méchanceté. Que le juge soit précipité le long du rocher, et l'on écoutera mes paroles, car elles sont agréables, comme quand on laboure et quand on fond la terre, ainsi nos os sont dispersés à l'entrée du séjour des morts. C'est vers toi, éternel Seigneur, que se tourne mes recherches, c'est auprès de toi que je cherche un refuge. N'abandonne pas mon âme, garantis-moi du piège qu'ils me tendent et des embûches de ceux qui me font le mal, que des méchants tombent dans leur filet et que j'échappe en même temps. Psaume 142. De ma voix, j'écris à l'Éternel. De ma voix, j'implore l'Éternel. Je reprends ma plainte devant lui. Je lui raconte ma détresse. Quand mon esprit est abattu dedans de moi, toi, tu connais mon sentier. Sur la route où je marche, ils m'ont tendu un piège. Jette les yeux à droite et regarde. Personne ne me reconnaît. Tout refuge est perdu. Pour moi, nul ne prend souci de mon âme. Éternel, c'est à toi que j'écris. Je dis, tu es mon refuge, mon partage sur la terre des vivants.
Sois attentif à mon cri, car je suis bien malheureux. Délivre-moi de ceux qui me poursuivent, car ils sont plus forts que moi. Tire mon âme de sa prison afin que je célèbre ton nom. Les justes viendront m'entourer quand tu m'auras fait du bien. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Exaucez-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entrez pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il fout la terre à ma vie. Il me fait habiter dans les ténèbres comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu dedans de moi. Mon cœur est troublé dans mon sein. Je me souviens des jours d'autrefois. Je médite sur toutes tes œuvres. Je réfléchis sur le voie de tes mains. J'entends mes mains vers toi. Mon âme soupire après toi comme une terre desséchée. À toi de m'exaucer, ô Éternel. Mon esprit se consume. Ne me cache pas ta face. Je serai semblable à ceux qui sont dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître les chemins où je dois marcher, car j'élève à toi mon âme. Délivre mon âme de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi, je cherche un refuge. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur la voie droite, à cause de ton nom éternel. Rends-moi la vie. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. De ta bonté, anéantis mes ennemis et fais périr tout le souhait de mon âme, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille. Mon bienfaiteur, ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur. Mon bouclier, c'est lui qui est mon refuge, qui m'a suivi mon peuple éternel. Qu'est-ce que l'homme? Pour que tu le connaisses, et le Fils de l'homme, pour que tu prennes garde à lui. L'homme est semblable à un souffle, ses jours sont comme l'ombre qui passe. L'Éternel abaisse tes cieux et descend toutes les montagnes et qu'elles soient fumantes. Fais briller des éclairs et disperse mes ennemis. Lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends tes mains d'en haut. Délivrez-moi et sauvez-moi des grandes eaux, de la main des fils et d'étrangers dont la bouche profère la fausseté, dont l'attitude mensongère. Ô Dieu, je te chanterai un cantique nouveau. Tu célébrerai sur la nuit à du côte. Toi qui donnes le salut au roi, qui sauve du glaive, maître, trier David, ton serviteur. Délivrez-moi et sauvez-moi de la main des fils et d'étrangers, dont la bouche profère la fausseté, dont la droite est une droite mensongère. Nos filles sont comme des plantes qui croissent dans leur jeunesse, et nos filles comme des colonnes sculptées qui font l'ornement du palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toute espèce de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers et par milliers dans nos campagnes. Nos génisses sont féconds. Point de désastre, point de captivité, point de cri dans nos rues. Heureux le peuple pour qui il en est ainsi. Heureux le peuple dont l'Éternel est Dieu. Psaume 145. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi. Je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour, je te bénirai. Je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange. Et sa grandeur est insondable, que chaque génération célèbre tes œuvres. J'ai publié les hauts faits. Je dirai la splendeur, gloire de ton règne, de ta majesté. Je chanterai tes merveilles. On parlera de ta puissance redoutable. Je raconterai ta grandeur. Qu'on proclame les souvenirs de ton immense bonté. Et qu'on célèbre ta justice éternelle et miséricordieux, compatissant, lent à la colère, plein de bonté. L'Éternel est bon envers tous et toutes ses compassions s'étendent sur toutes tes œuvres. Toutes tes œuvres te loueront, ô Éternel, et tes fidèles te béniront. Ils diront la gloire de ton règne, ils proclameront ta puissance pour faire connaître aux fils de l'homme ta puissance. Et la splendeur glorieuse de ton règne est un règne de tous les siècles. Ta domination subsiste dans tous les âges. L'Éternel soutient tous ceux qui tombent, il redresse tous ceux qui sont courbés. Les yeux de tous espèrent en toi et tu leur donnes la nourriture en son temps. Tu ouvres ta main et tu rassasies à souhait tout ce qui a vie. L'Éternel est juste dans toutes ses voies et miséricordieux dans toutes ses œuvres. L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Il accomplit les désirs des méchants. Il accomplit les désirs de ceux qui les craignent. Il entend le cri et il sauve. L'Éternel garde tous ceux qui l'aiment. Il détruit tous les méchants. Que ma bouche publie la louange de l'Éternel. Que toute chair bénisse son saint nom à toujours et à perpétuité. Psaume 146. Louez l'Éternel, mon âme, loue l'Éternel. Je louerai l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. Ne vous confiez pas au grand, au Fils de l'homme qui ne peut vous sauver. Le souffle s'en va, il retourne dans la terre. Ce même jour, les désirs, les desseins périssent. Heureux celui qui a poussé coup le Dieu de Jacob, qui met son plaisir en l'Éternel, son Dieu.
Il a fait les cieux, la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. Il garde la fidélité à toujours. Il fait droit aux opprimés, il domine, il donne du pain aux affamés. Il délivre les captifs. L'Éternel ouvre les yeux des aveugles. L'Éternel redresse ceux qui sont courbés. L'Éternel aime le juste. L'Éternel protège les étrangers. Il soutient l'orphelin et la veuve. Mais il renverse la voie des méchants. L'Éternel règne éternellement, ton Dieu. Au Sion subsiste à gens d'âge. Louez l'Éternel. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est beau de célébrer notre Dieu. Car il est doux, il est bienséant de les louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé, il pense toutes leurs blessures. Il compte les nombres des étoiles, il les donne à tous des noms. Notre Seigneur est grand et puissant par sa force. Son intelligence n'a point de limite. L'Éternel soutient les malheureux. Il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec action de grâce. Célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages. Il prépare la pluie pour la terre. Il fait germer l'herbe sur les montagnes. Il donne la nourriture au bétail, au petit du corbeau quand il crie. Ce n'est pas dans la jambe, ce n'est pas dans la vigueur du cheval qu'il se complaît. Ce n'est pas dans la jambe de l'homme qu'il met son plaisir. L'Éternel aime ceux qui le craignent, ceux qui espèrent en sa bonté. Jérusalem célèbre l'Éternel et Sion loue ton Dieu. Car il a fermé les barres de tes portes. Il bénit tes fils au milieu de toi. Il rend la paix à ton territoire. Merci Seigneur. Il te rassasie du meilleur fourment. Il envoie ses ordres sur la terre. Sa parole court avec vitesse. Il donne la neige comme de la laine. Il répand les gelées blanches comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux qui périssent devant son froid. Il envoie sa parole, il les fond, il fait souffler son vent et les eaux coulent. Il fait sa parole à Jacob, sa loi et son ordonnance à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations. Et elles ne connaissent point ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 148. Louez l'Éternel du haut des cieux. Louez-les dans les lieux élevés. Louez-les, vous tous ses anges. Louez-les, vous toutes ses armées. Louez les soleils et lune, louez-les vous toutes étoiles lumineuses. Louez les cieux des cieux et vous, ô qui êtes au-dessus des cieux, qui louent le nom de l'Éternel, car il a commandé, ils ont été créés. Il les a affermis pour toujours et à perpétuité. Il a donné les lois, il ne violera point. Louez l'Éternel du bas de la terre, monstres marins et vous tous, abîmes, feu et grêle, neige et brouillard, vent impétueux qui exécute ses ordres. Montagnes et toutes les collines, arbres fruitiers, tous les cerfs d'animaux et tous les bétails, reptiles et les oiseaux ailés. Rois de la terre et tous les peuples, princes et tous les juges de la terre. Jeunes hommes et jeunes filles, vieillards et enfants qui louent le nom de l'Éternel, car son nom s'est élevé, sa majesté est au-dessus de la terre et les cieux. Il a relevé la force de son peuple, sujet de louange pour tous ses fidèles, pour le fils d'Israël, du peuple qui est près de lui, louez l'Éternel. Psaume 149, louez l'Éternel, chantez à l'Éternel un cantique nouveau, chantez ses louanges dans l'assemblée des fidèles, qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé, que le fils de Sion soit dans l'allégresse à cause de leur roi, qu'il loue son nom avec des danses, qu'il le célèbre avec les tambourins et la harpe, car l'Éternel prend plaisir à son peuple, il glorifie les malheureux en les sauvant, que les fidèles triomphent dans la gloire, qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches, que les louanges de Dieu soient dans leur bouche et que la glaive a des tranchants dans leurs mains pour exécuter leur vengeance sur les nations, pour châtier tous les peuples, pour lier les rois avec des chaînes et les grands avec des ceps de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit. C'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Psaume 150. Louez l'Éternel. Louez Dieu dans son sanctuaire. Louez-le dans l'étendue où éclate sa puissance. Louez-le pour ses refaits. Louez-le selon l'immensité de sa grandeur. Louez-le au son de la trompette. Louez-le avec les luttes et la harpe. Louez-le avec les tambourins et avec des danses. Louez-le avec des instruments à cordes et le chalumeau. Louez-le avec les cymbales sonores. Louez-le avec les cymbales retentissantes. Que tous ceux qui respirent louent l'Éternel. Louez l'Éternel.